destinado, pues aún siguen asustando. Ellos acostumbraban a salir a campear, como es conocido por acá en los pueblos. Dice mi papá que siempre se comunicaban con un silbido. Cuando alguien había encontrado algo, o bueno, cuando ya se querían reunir para irse a casa, se comenzaban a silbar de cierta manera. Ese era un silbido con el que ellos se comunicaban para ponerse de acuerdo. Pasaron algunos años después de que falleció el amigo y cuñado de mi papá. Una noche como tantas, para ser exactos, el día 24 de junio, mi papá sabía que ese día o esa noche no se podría salir a la calle, pero él necesitaba reunir